Napasaki Nabitta bahwa khairun nisa'i, sikessi-kessinna makkunraie adalah wanita soleha. Cirinya, idza nazarta ilaiha sarratka, ketika dipandang dia senyum. Coba gare botting burane, tangnga-tangnga cedde lo, tappana beneta. Wai, nyameng pa irita. Masumanga tu itangnga-tangnga beneta na cawa cabberu ketta de mana seddi takkoe. Ya, namo poliki pega mappallo asal cawa cabberu beneta tappa. Masso seddi pappenedding. Tapi namo de gaga ijama, de na to matekko ri ele, nati macceppa rupanna beneta samanna seddi-seddi watakkale matekko maneng. Betul apa tidak? Apa engka tau tu bene dissa kade tangnga pole pega na manyameng irita. Pole benre mattamussu. Pole benre sawali majjamaru. Pole yolo mattamussu. Aga nigaukengngi makkeda bene addampa-dampaki de, pa iya kasi mattamussu memang na ujaji. Bettuanna aslinna metoni mappakatu. Padahal yang namanya senyum, semua wajah cocok. Tetapi mempelai laki-laki, iya topa tu ndi namanyameng cawana beneta, nasaba iyaro cawaewe tania ibu-ibu pole ati. Contoh, yekko pabbalu pole pasae na mega nasarung, namo dega to cawa, ti cawa to. Nasaba mage ati metto tuli cawa. Tapi narekko degaga yala pangelli mappammula ele lettu arawing, namo niga caweki makuttu toki cawa. Kenapa? Karena senyum itu dari hati. Makanya agar istrimu senyum, saya yakin narekko poleki mabbere jama, dan saya yakin insya Allah polewi malangke pabbere jama mana tu, nah, pitangi matu di umrumu apa, macawe masigi Pancasila. Pokoknya ko perlu iko bang. Ya, kenapa ada pondok pesantren As'adiyah di Belo Baru? Malessi mabbere jama tauwe koro, alhamdulillah. Poleki mabbere jama malemma cawa, poleki sappa dalle halal malemma cawa, taponciwi malemma cawa. Tapi coba bayangkan, benewe mabiasa tabelle, napassami tu alena cawa ko cawa toi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang kedua adalah wanita yang salehah. Dia taat terhadap perintah suami. Yekko wita di tappa-tappata sipaddua, insya Allah sinre kedalle wita ye. Amin. Pangka metto tu tappa irita sianre kedalle, tapi engka metto tu tappa sititira sama tu iya. Ya, makanya itu tappa psikologi wajah itu juga apa ya, ada pengaruhnya. Makanya ko to sappa-sappa abbenengang, itangnga-tangnga metto tu tappana. Engkami biasa, wettunna itangnga-tangnga ticcawa cabberu, tapi sisenna ibu bene Muhammad, Muhammad, tamussu'na, tamussu'. Wettunna itangnga-tangnga mekkona, mekko onro mekkona moje itane marejjing to mette. Tapi sisenna ibu bene Muhammad, Muhammad, nenna, nenna. Onro nenna, matinro manenna to. Ya, maka itulah sebabnya di dalam rumah tangga itu dua hal yang harus kita miliki. Pertama adalah keikhlasan. Payekko ikhlasi buranewe terima benena apapun keadaannya. Makkotoro sebaliknya, alena lapong bene terima lakkenna apapun keadaannya. Di situlah kebahagiaan. Dan ingat, jangan pernah membandingkan suamimu dengan suami orang lain. Aja lalo. Ya, ye pole kongka oto makanja teta aja lalo takkeda deng, uppanna topi je pada kota weng koto baruna aja lalo. Pada bani de tenna podo engka to dalle matu idi na to mangoto to makanja tu. Daripada ke maga topi je mupada tauwe. Ya. Makkeda lakkenna, "Deng, ndi, de metto ulle pada tau. Iye tauwe pada messa paddarekka, pada-pada luanna darekku. Na iyekia pada-pada to timbanganna ko mabbalukka, na iyekia engka beda. Iyaro tauwe di samping paddare engka sarang wale'na yase bolana, iyanaro tuli mammiccu wale'e nancaji sarang gangkanna nabalu. Iya pu iya de ulle melli appakkoro kasepa ikomi tuli mammiccu ko bola." Nah itu, apalagi saya tahu Malangke ini alhamdulillah engka kalapa sawitna, engka tona, aga senna, wale'na, rupa-rupa yang ada di sana. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi taat terhadap perintah suami selama tidak bertentangan agama. Tetapi adinda mempelai laki-laki, ingat, wanita itu bukanlah pembantu. Dia tercipta dari tulang rusuk, dia adalah pendamping. Maka ada empat sunnah dalam rumah tangga itu. Pertama adalah sunnah satu sarung berdua. Ya. Dan ini hanya dinikmati oleh mereka yang telah menikah. Yang kedua adalah sunnah satu piring berdua. Masumange tu ki narekko to sitempu-tempu. Ya. Botting lama, botting baru, sitempu-tempu ki. Itangngana beneta apala, itangngana lakketta apala, bahkan nasarallahu ilaihima binasri rahmatin, natangngaki Puang Allah Ta'ala nasaba pattangnga pammase. Yenae alebbirenna allibinengnge. Itangnga benewe apala, itangnga lakki apala. Tapi ko to kallolo, niga mulo tangnga? Tangngani mu madosa. Itulah sebabnya at-tazwiju barakah, bahwa menikah itu penuh keberkahan. Karena di sana ada pahala yang Allah siapkan. Yang ketiga adalah sunnah menyisir rambut suami. Maka ibu-ibu, ya, sering-seringlah menyisir rambut suami. Jangan anggap enteng karena itu ada pahala. Yang keempat adalah sunnah membantu pekerjaan istri. Maka itu sebabnya saya tutup dengan sebuah kisah karena waktu duhur yang tidak memungkinkan. Ada seorang sahabat yang selalu memarahi suaminya. Apa iyatu ndi benewe, ya, namotu maga sabbara'na benewe, terkadang to iyaro biasa to tappa nanannakiki. Saya sering melihat, saya punya sahabat, wettunna malam tahun baru, kamagi na deki gaga, messu na saya, nagoncika katanga ibu e, bahayana. Ketika dimarahi oleh istrinya tiap hari, dia merasa jengkel. Akhirnya datang ke Umar bin Khattab, melo lapor benena, makkeda tuli nanoko ka beneku. Ketika dia datang ke rumah Umar, depa nattama, nappa mangolo ri pintunna. Ternyata naruntu'i namo Pangulutta Umar, mattengnga to inoko ko benena. Lo majje lapor beneku, pattuli nanoko ka, ternyata namo punggawe inoko to ko benena. De najaji malapor. Akhirnya melo lesu iritapo, "Sahabat, tamaki mai." Aja na wattama. Nasaba melo ma lapor beneku, nasaba tuli nanoko ka, namo tu pole idi inoko to. Makkeda Pangulutta Umar, "Yekko macai beneku ya, de wewa nasaba mage. Saya tahu ada tiga hal yang dilakukan oleh istri yang tidak bisa dilakukan oleh suami. Pertama, dia yang mengandung. Yekko engka burane mulle makkeda ulle mattampu, coba no mala kaluku tellu. Nainappa tama laleng majae tenna taggoca-goca, beratnya perempuan. Yang kedua adalah dia yang melahirkan, dan sakitnya itu melahirkan luar biasa. Betul, Ibu? Betul, Ibu? Berarti ki mate lopa tawehe. Sakitnya luar biasa. Yang ketiga adalah dia yang menyusui. Dan ketiga-tiganya ini adalah suatu hal yang tidak bisa dilakukan oleh suami. Yang paling terakhir, Adinda, setelah keikhlasan adalah kesabaran. Karena setiap rumah tangga itu pasti ada ujian. Termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah tangganya dipenuhi dengan ujian, bahkan istri Nabi pernah difitnah, tetapi Nabi selalu mengusahakan dia bersabar. Sebagaimana pula istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu bersabar di dalam menghadapi apapun hinaan yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kunci utama adalah kesabaran, keikhlasan, lalu ditambah satu adalah hormat terhadap orang tua dengan mertua. Yekko tulleni pakalebbi matoatta nennia matoatta, namakanja sempajatta, namalempuki ri lalenna rumah tanggata. Ingat, jangan pernah ada bohong di dalam rumah tangga. Ketika semua itu terjamin di dalam rumah tangga, maka inilah janji Allah, "Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli." Yarekko mapeddi'i nabotting, kasi-asi nabotting, Puang Allah Ta'ala pasogi.